So pano His Excellency Professor Muthalika afika ndithu kunyumba yawo ya Nyambadwe. Afternoon, Excellency. As you can see, Professor Muthalika afika yankulana ndi anthu kuti tsopano afika mayi wathu former president, former first lady, nawonso ndithu kufika ndithu pa nyumba after ulendo wautali omwe anapita ndithu kugwira ntchito zosiyana maiko akunja. Ndithu adadi ndi amenewo looking very healthy, ndithu wangwiro komanso wathanzi. Ndithu excellencies onse afika ndithu kunyumba kwawo yachifumu kuno kunyambadwe aja amene ankanena zambiri kupita kuti akuchitano manyazi pangolini wafika sopano kuti agwire ntchito pa ground imene zifunikira. Amene ndithu the director of youth honorable Norman Sale ndithu honorable director of youth beba ndithu uzimsa komabe unopoka anthu akuonera live ndithu timati tiziwe kuti mwalandira bwanji Professor Muthalika. Taona anthu ndithu anayalana anthu ambiri pa airport pacha. Kapena anthu munauza kuti akubwera kapena zenazo zoti anthu amangodikirira kuti iyayi taone ndithu adati. Ndipo sana uzidwe koma anthu akinga anaimva kuchokera kwa anthu amene akwera ku ndege ku South Africa ndi amayimbirazi pale yawo mumanama kuti pita kuchakudwa tili naye mu ndege muno ndi anthu amatsimikiza kuti ndi zonadi munthu very strong and face the onyada onyangwa. Gemu ilipo kuyambira wiki amawa ipita ali pa ground. Gemu ilipo sionetsana pa ground kosa manamizirana zipia koma tipite pa ground zo kwambiri director of youth akutero ndithu a director of youth olemekezeka Norman Sale kuti the former president is hitting the ground next week akuti gemu ilipo ndithu ndipo kuchema aja amene mmati mayankhula zambiri adadi ndi amene achamwe aona ayenda bwinobwino ayankha kwa aliyense pano ngakhalenso ife ati pasamoni ndithu kuti muli bwanji anyamatanga muli bwanji ndithu ayi zinali zabwino zina zonyadisa ku airport kuona anthu ndithu kusonkhana azife anauzidwa kuti adadi akubwera yeti anthu ambiri aziwalere kuti afika lero koma ndithu ana school ogwira ntchito ku airport anthu amene amenda maulendo osiyanasiyana monsemu anthu amangoweva adadi sinzionoti pangolimi wafika ndithu. So kupita kuti aliyense sopano pano mtima wakhala pansi kuti ndithu president wathu kuyambira pa 16 September pano wafika ndithu mmozi. Mtokoze kwambiri kuti mnali nafe kuomwe kuchokera ku airport pakafika kuno kunyumba yachifumu Nyambadwe mwakoma nonse tikhalenso limodzi pamene ndithu kuchitika zosiyanasiyana zachipani tsogolo kuno. Zikomo kwambiri tathokoza ndithu chifukwa cha support yomwe matipasa. Zikomo.